Antigu alunu bolseiru Austrália EORS aprezenta peskiza ho tópiku Dezenvolvimentu Ekonomia Timor-Leste husi Estadu Rentista. Aprezenta peskiza ho tópiku Dezenvolvimentu Ekonomia Timor-Leste husi Estadu Rentista ne'e hala'o iha Timor Plaza, Dili, kuarta-feira, loron 10 fulan Agostu, tinan 2022. Antigu alunus bolseiru Austrália, Guteriano Nicolau Soares Neves hateten, peskiza ne'e kona-ba oinsá dependénsia petroleu afeta nasaun nia polítika públiku iha Timor-Leste, relasaun Estadu ho ekonomia no muda ema nia hanoin ba prosperidade iha futuru. Iha peskiza ne'e hatudu impaktu husi petroleu mak formulasaun problema polítika ba sosiedade nia atitude ba kapasidade kompras. Dezenvolvimentu ekonomia nia la fasil, tanba asuntu ne'e kompleksu no presiza tempu naruk. Ha'u-nia peskiza haree kona-ba kontestu polítika ekonómika, liuliu oinsá ita-nia dependénsia ba petróleu, ita-nia ekonomia, afeta ba ita-nia formulasaun polítika públika iha Timor-Leste. Oinsá dependénsia ba petróleu ne'e afeta ba ita-nia enkuadramentu instituisaun, ita-nia relasaun Estadu ho ita-nia ekonomia, no mós oinsá muda ema nia hanoin kona-ba moris di'ak, prosperidade, no sira-nia futuru. Iha ha'u-nia peskiza, no iha peskiza seluk ne'ebé ema halo ona, hatudu katak impaktu ida husi dependénsia ba petróleu mak ba iha formulasaun polítika públika, ba atitude sosiedade nian mak ema hanoin katak moris di'ak ne'e buat ida ne'ebé fasil, prosperidade ne'e buat ida ne'ebé fasil. Ita bele uza osan lori halo, lori hola buat hotu. Ita bele uza osan lori hola moris di'ak, lori hola edukasaun, lori hola. No faktu, iha dezenvolvimentu polítika ekonomia nian la fasil hanesan. Dezenvolvimentu ekonomia asuntu ida ne'ebé kompleksu, asuntu ida ne'ebé presiza tempu naruk, presiza aprosimasaun longu prazu nian. Mas ho osan ne'ebé fundu, ne'ebé petróleu fó mai ita, ha'u-nia peskiza atu hateten katak ho osan halo ita hanoin katak osan bele solusiona problema hotu ne'ebé Timor-Leste enfrenta. No ida-ne'e refleta iha ita-nia despeza públika ne'ebé relativamente boot iha ita-nia ekonomia rai-laran. Antigu alunus bolseiru Austrália Awards ne'e mós dehan, bazeia ba indikadór ekonomia ne'ebé eziste iha Timor-Leste, tuir peskiza ne'e hatudu dalan ne'ebé Timor-Leste hili mak ladún loos. Iha peskiza ne'e ko'alia mós kona-ba istória Timor-Leste, husi tinan 2002 to'o tinan 2022. Bazeia ba indikadór ekonomia hotu-hotu ne'ebé eziste, Timor-Leste sin, tuir ha'u-nia peskiza, hateten katak Timor-Leste tama ba. Ne'e la'ós buat ida ne'ebé malisan, la'ós tanba malisan no sentidu katak Maromak mak fó mai ita. Malisan no sentidu katak dala ruma tanba ita-nia opsaun ka, ita-nia polítika públika ka dalan ne'ebé ita hili mak ladún pas, ladún loos. Tanba mós dalan, tanba mós prezensa osan ne'ebé iha ekonomia ami bolu osan fasil husi petróleu, muda tiha maneira ita hanoin kona-ba rekursu, kona-ba osan, kona-ba. No ne'e ha'u la'ós ko'alia kona de'it kona-ba governu ne'e, ko'alia kona-ba oinsá istória Timor-Leste nian, desde 2002 mai to'o agora, no ita situasaun agora ne'e tanba saida. Entaun, ha'u haree kona-ba opsaun polítika públika ne'ebé eziste, no oinsá opsaun polítika públika sira-ne'e, liuliu ita-nia despeza Estadu, ita-nia despeza públika sira-ne'e, impaktu fali ba iha estrutura ekonomia ita-nian. Partisipa iha workshop ne'e prezidente antigu alunus, estudante Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, no partisipante konvidadu sira. Reportajen Ana Rosária, Fernanda Conceição, Televizaun Timor Post.